Ibore idila jo awanyun koteso nesia tukosho nwa mateta nwa jono kokwa pikito kao balasan lui togo lui swapita ikanya kiding na lukunete na itunga idumuni jo amot ara yatado na epuri Ajon. Like when you have some work, you feel tired. The only way you can make yourself rest is come and sit there, take something for a while, go back and rest. Ko pitene lo Iteso amateta nu Ajon kesi mor kikinete itungam ko sodi kolo amina Iteso eitai amisirin dodo konya matara jono keda nyamara kiring eda unakor iyuni tosa tumuna kachebe atukono kina mata Jon nesitidi shari kesi amo makiron waroko kwa penata koko kadoteu pole tema jen mare tosu mare mata ja Jon peri abongora jamu ji perasa gona kira koko nyo adote uda kere mamete bongor yalo pajo na paena so ngo weke tenge joka Jon amacho sani kangani jajo ne munata Jon ya tasamu Ajon acho Iteso nese muna wadoka na uni kosote aimati tosoma etepi lo edupa kina moti na Ajon kosodi cheng obete itosoma etadere akipinwe mwaka kese bukio Ajon omasete itunga Gresa nya itingesi toto na idue ikanykape amuna Ajon adauni karwade para kaisare kwana. You know people are taking Ajon. Hey, you know in Mara, new people comes, old people go away. Do you like that? Anya itingesi nyali Ajon ko wodi lo tank ko kumi municipality. Kapari tadiope edumuni ngesi sirigini kidingi lukumina kaisa kanyare kitoni lukumina kwatata kaisauni koto magwela rajon ai kopo etampeko lo Ajon nese gwele aro sirigini lukumini wangon kosodi ejerikan lo ilita ya kaisare elo siotia ilo kaisirigin ilukumina kaisa kanyare alukan. If the day is not good, you can even go back without even 80, 70. It depends how people comes and the cold of Marwa. Someone will taste. If Marwa is not good, they can run away. The challenge now is millet. Millet is expensive. Even water we are buying water 3,500 per jerrycan every day. Kaso mnakona na kipi nakona ile tumia kipi kwa masara kisa na polo ni kela ndidi after mono bone koto na ba burana dina to bono chabo ya reno apolo seguro kita ko karulu atuboros edaunitanya itangi chunebe karaida hii atasitia isine lo akima konye mama mata kikirio koros eseseni ngesiebe aturi na ikaru itomona kanyauni kitoni akaisango na lukan lu Apollo kesi duchi dilasia matetanu Ajon. For savings I have a group so I can take 10 every week. Ikasi kwa kesemina si alosene na matetanu Ajon odakito si jerikanin luetingere adakai Itoso mawa adakainu aitani aibaren keda ikwenyi lu ipisi ore keja angonoda ai keito na itia sine jaikilu eje nara koloke da muna Ajon etioni kinado muna meda anyu te inchana ne oponeka mange chakta iribore na pugan ya iko nyane polo itibai body decision mamba ya wadiki ketonga to no bukaj konyanga ne mam
osokoni lo 10 itia isine luakima kesi ya poro si kujuirwa nare. Let I sell at 7,000, you know me. Yes. Is that like wholesale price? No, that is retail price. Yeah, now wholesale will be 6,500. Why did the prices go up? Now they are, I don't know, maybe it's because of this weather. Eh? Yeah, weather changing, climate change. You can't find a Ajon of 2,000 because the prices have gone high. So it makes us also have a difficulty. Ajon polore beiba. Amata lope rai lukumini wangon lukumini kan kuju. Even as we complain, because we are buying millet at expensive, so you can't sell maro at a cheap price. Pitene lo Iteso akima kesi muna Ajon. Kidio konu tuna Ajon nesi mara kitao julujule lo ikwami nido emina ibore yen aitidishara muna on Ajon okoteso ibore ijai kita matetanu Ajon kidio kor. Kanuka TV East, Abraham Elapu, ka Joseph Magor, Kokumi Municipality.